Barato. Apa boleh buat? Sangalo, iya. Mangkamo. Tedongna Pong Angga pi tu sitalluna. Tedongna Nenek Bintang Nora. Tedongna Nenek Bintang Nora ba'tu Ne' Tarakan Malute di Sa'bu. Mentama Bone Matampu', nomoro 10. Kita masih to. Kupatarui, sambil menunggu. Tempo mami na kan lebih. Tedongna Indo'. Oh, Jupri. Mai tedongna Indo' tadi. Ya, BM 1 sampai BM 14. Ianna puramo dipatutu lako te Bulubipi. Ngeto to digara, itu tidak na mulai to. Oh. Ina Dharma, ba'tu Ne' Satria. Lalu tama duka PM.2. PM.2. Oke. Sitalluna, mana kumila ko Tekelang ijo. Bonga Tekelang. Sambora'tukna Pania, lalu tama duka Saruan Penanian, BN.4. Taru kami lako, Walian. Walianna Dharma. Ba'tu Pong Satria. Tedongna Nene' Rante Sunnunnu Penanian, la mentama duka Saruan Penanian. BN.7. Yang mana? Begitu toh? Oh, iya, iya, iya. BN.13. Oh, tak komisi tu, oh, sama. Oh iya. Dikua sala garga puduk. Iatu ora, ada pole bagian tak bukan ini. La mendadi tampak alotinna keluarga, iato salekona Papa Riso. Inde mangua to, yo, inde, ya, to naremme ya to. Dipatampak alotin to, alias la dipake te pangindan dan biaya-biaya umum lainnya. Mari to. Sorong full. Dampak petampak kita lah tadi. Natolai iatu sorinna. Iyo, nomor kasere na to, umpami to. Tedongna Mama Anne, tabe' lako to marendenna. Tedongna Batini Ado. Tedongna Ne' Apon. Tedongna Ne' Apon jomai Poya, umpami to. Oh iya, jom. Tedongna Batine Robe. Tedongna Papa Arman. Papa Pania. Tadi pa, anu bisa tidak? Iyato tedong tana disa'bu', to patunna pribadi. Dari mana pesanan te sini? Oke, lama dong. Mau ini itu. Tangina mau. Iya. Iyato tedong ta'pa disa'bu' sanganna ina'. Berarti tedong tu'tun lako anak to mate. Melapor komi lako tu to minaan, le. Na ikoi. Iyato patunna. Misa apa? Denpa tu la kisorong dio mai keluarga. La nairusan tuak keluarga tu sesolan Ayu na adinna sia Selsi. Damai Sa'dan. Oh, den to tu la kisorong umpatu duka Papa Chelsea. Da'dua la mirusan tuak keluarga. Ya. Oke. Tedongna bati' Ne' Lydia dari Malango. Sangsesi to. Mana to le? Tedongna bati' Ne' Lydia dari Malango, sangsesi to. Ya, jadi satu setengah. Ambil sama. Jadi ya, tedongna Ne' Lydia na setengah ya. Kita setengah lako batu. Den tu batu setengah to. Ya, tu langan mata bongi. Ada? Ini nomor lako to. MB, mata bongi. Ya. Kona polisi sama-sama dulu tadi. Ya, halo, makin jalan. Lagu pertama. Ya, itu nomor 11 ini. Setengah male lako batu, setengah male lako lepe'. Ya, coba gitu. Batu strip lepe'. B strip. Lalu lakona kanadian. Ini ya. Mobil to. Iya to. KL.3. Ulang pakanadian kalau itu. Awang pula jo. Paul, karena betul. Kamu karena lo mai ibu to. Tiro le. La disedian dolo to peneleng ina saba' tikarang ina sattu. Ya, seterusnya. Lalu lakona to mangkarang lantang. Disanga te lain-lain. To mangkarang lantang, da'dua bagian te. Bapak Ayu CS. Tedongna Bapak Kevin Rano Dobi Buntu Tampo. PT 34. Mana to? Ya, jadi to mangkarang lantang Bapak Ayu CS. Oh, ini dasar to. Oh, ya pokoknya pemuda gempa dan apa, ngalang-ngalang, Pak. Ya, jadi Ayu to lah. Ayu CS. Ya, lako putari lagi itu dia. Lagi petang kali kami Ayu. Ya, iatu berikutnya to mangkarang lantang, Om Edi Sundun CS, Om Edi. Tedongna Bapak Oke. Lalu lakona isi to bangka kada-kada Pong Ayu CS, kita ini pemuda gempa. Semuanya di pemungkaran lagi pala kembali na kamu panatai dan buda maro kelompok tu papan serande. Ini persidangan. Oh, yang udah di patutun ni masih te. Tedongna bati ne nopa. Kami beda dia. Banda marta. Terus memang karta. Oh, ini dah. Ya. Jadi, sudah YouTube. Untuk pengembalian bahan atau material lantang. Ya, tidak, tidak, oh, ini nomor 7. Tak siapa kata ini mana tu? Tak siapa le? Itu kira. Baju putih, yo. Turun. Sementara di dalam tu tak apa dipatutu. Ya. Iatu tedong silanan tu gereja sau, rokko Langarigo Palopo, karena kami lebih mai, nanti lagi mata-mata. Makasih. Oke. Sola Pong Bulan. Senga-senga to, silakan sipakada kami kamu tondok. Lami ta senga na katupira, kemudian yang tadi pengkarangan, yang kedua, yang kedua pengkarangan, ladi menang pendete, natirai mata-matandan. Tarangi talinga, pemerintah kumua, oh, den tu diandan pengkarangan, sarong nyata, sarong nyata. Iya, iatu lakona kesehatan sola Satgas. Sia, iya, tana periksamu ko la berhubungan mo lakona itu, sama kondisi apa tanpa klotin. Iya, tanpa klotin. Oh iya, sorry. Maaf, tak aku sabu tu tampo. Oh, Nenek Kevin berarti. Ya. Tedongna Nenek Kevin Rano, domai Buntu Tampo, la nairusan tuak keluarga jomai Rembon. Iya. Mekatulung nale, iate ruang VIP tolong dami male tama. Saba' la dipake masiang, iya sana dirindingina. Minta tolong. Tolong bagian dekorasi. Pas pilih tama to kadera itu mau ini mana kau sama nih? Iya, iya, siapa? Pocconan lain di rompong to. ta ma'lintama dolo, saba' mariga lako, na lanni tamunta masiang. Iya. Jadi, malaku mali' lako kamu siulu'ku sia anakku, dami lo tama tu ruangan VIP saba' la dipake pa. Mitiro bangsia tu meja lossa kadera na battuananna kumua, ta'pa tala lao mantang saba' mariga te anu. Iya. Keluarga la mai Gandasil. La nairusan tuak tu to rampo solan Papa Pania rampo tongkon inde tu ba'ba. Tedongna taruk bua' lan mai ampang bassi tu umpatu Papa Pania. Mabilangi mati' to, jadi ambo to tu kisorong mati' la miirusan bang tuak. Iya, jadi, iya tu kupukaran to ko singkong komi to. La susi te. Popa'misa-misa kelompok. Jadi kupalaku dai mati' nga. La Ta ma'perangi dolo sola nasang. Susinna to iate bunga rangka tu dipamale, napamale anak to mate langngan penanian. Nakua te mai ambe'. Pokoknya tongkonan kaluku. Iya. Mipaham to kiri ko tongkonan kaluku. Oh. Maaf tu salah sambung kan aku malele. Aku Papa Dharma. Iatu tongkonan Lulian Kadadian Lian Ba'lele. Iatu to mangkabi na tolong ibalin de tela peke protokol. Sola Kadadian lao mai Pao. Sopa. Ni pende. Lako patoki mane pasina ni nenna. Kurre sumanga'. Ya, patara milo tono ya. Mangurang na mole matampu' inde. Oh, jadi ko sabara komi tu bere sengana to tu matinggoro dari luar. Kasiturusanna tu mangurang inde mole matampu'. Saba' ko inde situ patinggoro, ko emae na matinggoro inde tu mole matampu'. Bela sisi tu kadang pila yang dole, Komandan.